Jiena Hornij, immissjajtkom ta' imma kelli bżon break għax ħajjejt nitfaqpa. Nibdew bl-ewwel majjal. Tkun ix-xogħol u ċempillek il-mistress għal xi skappatura, mela tinkwita xejn u jekk ma ssibx parking titlif ċans bħal dan. Titfa' f'kantuniera, double yellow u fuq il-bankina triple combo. Jista' jiġri mhux tikkawża xi inċident. Majjal! Ejja ħabib, possibbli daqshekk majjal li qbadtu ħadd żewġ kaxxi. Mela ejja ħanejdilkom ċajta ħelwa għax bla kliem ħallieni dan. I got complimented on my parking today. Someone left a note saying, "Parking fine." Fast 11 qed jinħadem Malta u qbadthom jiżdu xena taħt l-imdina. Lesten, dak mhux Vin Diesel, dak majjal! Give me a m, give me a a, give me a ja, give me a jal! Majjal! Ektib aħireċ li ma konċ. Għallin kellek l-indicator mixew għax kieku kont taħu l-award tal-majjal doppju. Jiena Hornij u tinsiex tibatuli iktar filmati fuq WhatsApp. Ciao, tpaqpuni xi ħasra!